Ar ran sgiliau I fod yn rapwr, dwi'n meddwl mae lot o'n fi'n neud efo rhythm, o dwi'n teimlo. Dwi'n licio ffordd mae geiriau'n llifo, a mae hynna rhan fwyaf o'r amser yn pwysicach weithiau na be ti'n siarad am. Yn amlwg, I gael y ddau yna'n perffaith ydy fatha'r dyna di'r top y gêm, I gallu siarad am pethau pwysig a llifo. Ond mae lot o'n fi'n neud efo'r llif. Ti'n gallu siarad am y pethau pwysicach yn y byd, ond os ti'n mynd llifo ar ben curiad tra ti'n deud o, diolch yn dod drosodd yn... Mae'n anodd esbonio. Dwi'n siŵr os da chi'n gwrando ar lot o rapwr, da chi'n dall beth sgynnau. Mae rapio yn bendant yn helpu dysgu iaith. Pan o'n i'n ysgol, o'n i'n sgwennu pob dim mewn fformat odl. Felly os o'n i angen cofio rhywbeth, os o'n i'n rhoid o mewn dau llinell bach. Os o'n i'n cofio fo gymaint hawsach, a wedyn os o'n i'n mynd ati a sgwennu caneuon cyfan amdan y pwnciau falle. Ond yn amlwg weithio os ti'n mynd I mewn I wneud tygau neu be bynnag, a mae'r pwnc ti wedi sgwennu am ddim yn dod fyny yn un o'r cwestiynau yn amlwg. Mae'n gallu fo'n tricky de. Ond o'n i'n cofio bod dim trwy odla. Mae'n just y rhythm eto, dwi'n sticio yn dy ben di. Mae'r iaith Gymraeg yn diddorol I rapio mewn, achos mae yna gymaint o llif i'r geiriau. Ti'n mynd gael llawer o hynna yn Saesneg yn amlwg. Mae'n galetach mewn ffordd, ar rhan y sain yr iaith. Mae sain iaith Cymraeg mae'n gymaint o llif iddo fo, ac yn amlwg da ni'n enwog am barddoniaeth o falle. Mae'r ddau yn dod o'r un lle, o barddoniaeth a rap. Mae'n gyn dod o'r un lle, os ti'n mynd yn ôl i'r oesoedd, oedd gen ti beirdd efo pastwn, nocio ar y llaw. A beth sy'n nhw'n neud ydy, sy'n nhw'n neud barddoniaeth nhw ar ben y curiad na, sydd fatha hip-hop old school mewn ffordd yndi. Felly, di mae o'n hawdd I rapio'n Cymraeg, ond mae'n dibynnu os ti'n siarad Cymraeg, ti'n dall beth sgynna I, so ti'n gallu rhoi hwnna I unrhyw iaith, really. Ond os ti efo lot o cariad at beth ti'n neud, yn amlwg ti'n di ffeindio yn hawsach. Fel arfer dwi'n gael ymatab eitha da o fewn gweithdai. Y prif reswm ydy mae'r genhedlaeth newydd yn weld beatbox fel rhywbeth cool. Pan o'n i'n ysgol, yn anffodus, do'n am byd yna I denu fi fewn i'r iaith, felly nes I mynd yn erbyn siarad Cymraeg os dwi'n onest, yn tan I fi cyrraedd coleg, a nes I clywed un o ffrindiau fi'n rapio'n Cymraeg. A dyna y tro gyntaf fi clywed rhywun yn cymryd y iaith a roed e mewn context modern. A tro gyntaf fi clywed hynna, ni fel, mae hwnna'n... Waw, ti newydd chwalu reality fi amdano iaith Cymraeg. A dyna be nath gael fi fewn I dysgu'r iaith a datblygu hynna mewn I rap a barddoniaeth. Felly pan dwi'n dangos yna I plant ifanc, ma'n fel, ma'n rapio'n Cymraeg, no way. A dwi'n dechrau, ma'n fel, no way, ma' hwnna'n actually, ma' hwnna'n pretty cool. A wedyn, yn amlwg, da ni efo'r cysylltiad yna wedyn. Unwaith mae'r cysylltiad yna wedi cael ei osod rhwng chdi a'r gynulleidfa, na fo wedyn, ti jyst angen rhywbeth I creu y cyswllt yna, a fel arfer, rap, beatbox, mae hyn I gyd yn pethau sydd yn cool. Felly, dwi'n gael ymatab da fel arfer. Ond dwi'n rhoi pressure ar neb gwaith os dyn nhw'n licio fo, wel, dyn nhw'n gorau gwrando, felly dwi'n nhw'n meindio os maen nhw eisiau gwneud be bynnag arall. Ond fel arfer, dwi'n gael hwyl, dyna di prif beth, gael hwyl yn ei cerddoriaeth.